Киленӗҫ пирки сӑмах пуҫартӑмӑр пулсан, шашка-шахмат пирки те аса илтӗм-ха. Сӑлтавӗ те пур. Ҫак кунсенче Чӑваш Ен 5-мӗш хут шахматла хӑвӑрт выляссипе Раҫҫей турнирне хутшӑнакансене йышӑнать. Ӑслӑлӑх тупӑшӑвне пирӗн ентеше Владимир Сергеевский шахматиста халалланӑ. Турнир хӗрӳ иртессине иккӗленӳ ҫук. Ҫӗршыври 160 ытла шахмат ӑсти вӑййа хутшӑнасси пирки пӗлтернӗ ӗнтӗ. Ӑмӑртӑва уҫнӑ ҫӗрте манӑн ӗҫтешсем те пулчӗҫ. Поехали. Пӗр залта 20 ытла сӗтел ҫинче шурӑ та хура тӑваткалсем тӑрӑх шахматсем куҫаҫҫӗ. 200 яхӑн вӑйӑҫ шахматла хӑвӑрт мелпе выляссипе Раҫҫей турнирне хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Вӗсен шутӗнче Чӑваш Енри тӗрлӗ ӑмӑрту ҫӗнтерӳҫи Татьяна Иванова та. Шахматла 5 ҫултанпах вылянӑ. Пирӗн пӗтӗм ҫемьере анне, атте пӗтӗмпех вылянӑ. Ҫавӑнпа та эп ӑна юратса вылянӑ, шкулта та вылянӑ. Ҫитӗнсессӗн халь турнирсенче вылятпӑр. Шкулта та ачасене вӗрентрӗм шахматпа выляма. Кашни кунах вылятӑп. Интернетра ман юлташсем пур. Вӑл пурнӑҫ. Татьяна пек гроссмейстерсемпе выляса курас шухӑшлисем нумайӑн. 19 регионтан ӑстасем шах тата мат лартма республикӑна ҫитнӗ. Паянхи турнирта пӗтӗм тӗнче мастерӗсем шахматла выляма килнӗ. Пӗтӗм Раҫҫей тӑрӑхӗнчен. Чӑвашсем те, Тутартан та, Мускавран та питӗ нумай чаплӑ шахматистсем. Хамӑр чӑваш шахматисчӗсем те пур. Турнир вырсарникун вӗҫленет. Шахмат ӑстисем ҫӗнтерӳҫе палӑртнисӗр пуҫне 540 000 тенкӗлӗх фонда выляттараҫҫӗ. Эрне кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Шоклев.